Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser benvindu li na kanal, li na Baía di Tarrafal. Hoje nu ta recebe es konvidadu ki ta ben la di Boa Vista, exatamente, primeru bes ki es sa ta ben pa nos sidadi e es sta li ku nos komu konvidadu spesial. Sa fala nhos di Arley, ou no? Ya. Mo ki sta? Sta fixi bo. Tranquilo? Ya. Ya, Arley pessoal n konxel resentimenti, tanbe é resentimenti ki el kumesa ta lansa sis trabadju na YouTube e pa fla verdadi Nkantan, N gosta di se jeito di kanta y N ta akredita ma el ta ben ten bons, bons, bons aseitason kazu bu sai di li ba odja-l na youtube se trabadju ki el faze, ka? Entri kes tema ten Odju na Bo, ten Bu Vibe ki é más novu trabadju ki el faze djuntu ku munti minis ta da pa dodu la pa Boa Vista. Manera yo. Trankil? Apresenta bu kabesa la pa pesoas ki sta ta odja-nu. Ya, minis. Pa ken ki ka konxe-m, ami é Arley, ami la di Boa Vista, kantor. Resentimenti N lansa 2 múzika, N sta novu nes ária inda mas ta kridita ma N sta bai lonji, kel-la. Uau! I la pa Boa Vista, kel 2 múzika ou 3 múzika ki N sabe ma yo lansa pa públiku, mo ki mo ki foi risibidu? Mo ki sa ta ser risibidu pa pesoas? Grasas a Deus go, kuza desdi inísiu Foi bem recebido. Desde início, desde primeiro, kel, antes de kel-la, N lansa um ki ka ten tempo pa para. La ki minis fika ta, txeu algen fika ta insentiva-m, es toma, es abrasa kel kuza, es toma el di un forma positivu. Txeu fika ta insentiva-m, insentiva-m, ma pa leba sério, pa leba sério. Logo N odja ma es abrasa mesmu sério, es abrasa-m di un manera fixi, un aseitason. Nen N ka nen speraba. Es aseita nha trabadju super cool. Pur isu la ki da mural N ben faze más. Foi más susesu ainda i se la, so ta bai pa frenti. Bu ta kridita ma bu ten, ma ta ben ten ainda ma ki N ta fla-u. Más alegria ku trabadju ku ta faze, bu ten ten más pesoas ta sigi, ta apoia? Klaru, ten ki kridita ma midjór sta pa ben. Midjór inda sta pa ben? Klaru. I di kes ki eu faze, kanta-nu un akapela la pa pesoa la odja ma é ka kalker algen ki sta di nha ladu. Txeu jent ta kodje na bo i bu ta kodje na mi Kre ben kaba di nos lover ka ta konsigi Niggas kre só dma bo i bu ta li ma mi I tudu bu ten na bo ta konpleta na mi N ta kontempla na bo, N ta para yo na tem N ta pasma na bu beleza, baby bo e un monument Ma mnina sincerament, moda bo mnina ka ten Tudu enkuantu bu ten na bo ka ta konpara ma ninguém Jus ma bo N ta kurti sta ke pa N sinti yo na pasa Bu manera kativam, bu surris baby e dmas N kre so fka ma bo pa N ka largab nunka mas Ah é? N ka ta largab nunka mas Kel-li ki é nha vibe. É pa N fla nton, não, kel-li ka ta fla. Ka ta fladu não. Ya, por acaso música sabi, música de love. Temáticas ki bu ten stadu ta aborda, dja bu aborda tempu di pa festa, convivência ku amigos, e es li ta aborda más questão di di romance. Ya, kel-li foi kel primeru ki mi lansa, foi un Som romântico. Foi bem aceitado, graças a Deus. Pa alguém de Boa Vista, es abraça. Lá que deu moral para mim fazer outro, bem fazer mais. Foi mais bem aceitado ainda, por isso ainda só ta subi. E, e nessa andança de lança esse tipo de trabalho para público, uh, já está surge convite para usar na palcos também? Yeah, até agora não tive no show. Um show particular, outro ki N stive na festival di Boa Vista, ki es konvida-m, foi un koza mesmu ki N nen speraba. É un sonhu pa ken ki é di la, sta na festival di bu ilha, é un sonhu enormi, inda más ami pa nha. Resentimenti ki N sta na múzika, inda N sta novu, 18 anu, é un orgulhu imensu pa mi. Múzika é un ária ki bu krê sigi ô oji el é un hobby pa bo? Bu sa ta faze-l na bu ténpu livri, bu sa ta faze-l di forma diskontraídu ô é algu ki bu ta kridita mésmu ma bu ma bu pode ben tipo sa ta didika bu ténpu mésmu bu fla kel-li é nha trabadju? Nau, tipo na inísiu ka éra si, na inísiu é más pa diverson, bu ta faze-l pamodi bu gosta, má koza si i konformi algen ba ta Ba ta bu odja ma sta bai dretu, algen ba ta da-u kel moral, bu odja sta na bon kaminhu, bu ta kre, bu ta ta leba-l más a sériu kada dia. I dali pa, ken sabi, dali más pa frenti N pode ben fla-l nha trabadju. Txeka. Kel é bu dizeju nton, ki é pa N torna un trabadju di bo? Sin. Arley. E quando criança, Arley, quando qual que é o sonho de Meu criança assim? Ou que fica grande, que crescer, que cenas assim? Não, para falar a verdade, de pequenote nunca sonhei ser cantor, não. Ah, e que, se parte na sonho. E você que estava lá? Não, sempre um gosto de música. Yeah. Um gosto de onde canta, aquele outro, mas tipo, não fazia música para mim, não ia mostrar nem aos amigos. Eu. Yeah. Tive quando que me mostra um amigo, lá, só ele que te mostrava, me mostrou ele. Durante muito tempo, ele insistindo, insistindo, eu vou gravar, aquele outro. Yeah. Mas muito tempo. Não te mostrar nem que os outros, por isso que antes que me lança, muito ele que acha estranho, a Arley tá canta. Bem, um dia, mostrando música, aquele primeiro que me grava, mostrou-lhe-se, Yeah. aquela hora. Ele falou, aquele outro tem que gravar, eu convenci, eu consegui convencer aquela hora. Ele vai estúdio, aquela hora, paga estúdio, aí ele não gravou. Uau. Eu vou aquele outro dia, ele experiente em alguém para filmar, não vai, não gravou. Yeah. Então, mas ainda sabe com aquele vergonha, ainda nunca queria, muito- ainda queria fazer as cenas, as música, as letras, para mim. E qual que era o desejo de um menino Arley, quando criança? Não. Dizer, que coisa que tinha na cabeça? Que sonho que tinha? Que é que engraçado? Minha sonho sempre foi futebol. Futebol? E ando jogo futebol. Boa memória no futebol. Mais bom que na música ou menos bom que na música? Sei flow. De 0 a 10, canto que te na cabeça. No futebol? Yeah. 8, 8. 8? É. Ah, yeah. Tá mal, ah? Tá jogando algum time assim, federado, algum time assim? Yeah, recentemente me joga Nacional Sub-19. Ah, é? E praia, Sport em Boa Vista. Ah, yeah. E mano que vai? Não, foi uma participação. Foi não cool? foi isto, boa participação, mas podia ser melhor, já. Yeah. E entre esse labuta, ou de desporto e música, qual que hoje você te pende mais? Ou se é igual? Se eu for para de hoje, não para para pensar, para escolher um lado, já. Yeah. Sempre também mal que vira bate bom. Que ele Ah, não. sadam, não sabe ali, sadam ali, hora ali, hora lá, hora ali, hora lá, conforme. Vou equipante. A mim, central, capitão. Central. Ah, sério? Central. Lá vou vestir bem de que time? Na Senor, Senor, não te joga na Sporting também. Na Sporting. E Boa Vista? Yeah. Uau. E como é que está, assim, desporto na Boa Vista? É, botar massa competitivo, de jeito que você crê, ou botar uma devia estava ainda Não, melhor? sempre terá para melhor. Yeah. Sempre terá para melhor, mas por acaso tem bom futebol também. Yeah. Então, acho. E até recentemente eu não tive campeão sub-17, Yeah. Boa Vista. Só por hoje mostra te melhor. Nice. Primeiro vez. Quem os conseguiu campeão? Já uma equipa de Boa Vista consiga campeão juvenil. Nacional, Yeah. na Cabo Verde inteiro. Ai, caralho, então. Yeah. Não sei que fraco, não. Só por Não Tiago. sei que aparecer na mapa. Então, Por isso que um se abraço falou. turma malta de Boa Vista que está sendo ligado no desporto. Não se sejam sonhos, continua a fazer e portas está abre. E bom, aquele que o time assim de sonho, eu falo, uau, aquele time lá, tipo, a que não está falando, é logo estrangeiro, tá? Yeah. Você lá te julga. No time estrangeiro, Ah, Barcelona. Barcelona? Certo. Ah, é? Batman tem um talento para chegar lá um dia. Não, ainda confio em mim, tá? Mas assim, tá, atenção. Então, se for essa oportunidade, nunca te hesita, não é? Claro que não, nunca. Ok. Um sonho desde pequenote, eu te hesita, não. Bom, se algum técnico está olhando, nós bem põe esse talento, nós caçamos, nós levamos para nós fazer a análise, realmente está válida, tá? E vou também que está na área de música, que é produtor musical, que está fazendo eventos. Atenção para Boa Vista, está surgir lá esse jovem Arley. É sobre o que está para lá? Que é bom, ouça mais. Não, tem outros rapazes assim, que só começam, mora em Yeah. tipo, que já, outros que já incentiva também. Yeah. Que hoje, tipo, outros que hoje tá, mostrar certo. Yeah. Não, e que para mora que sabe nele. Mas esse incentiva a pegar mais a sério. Mais a sério. Check. Botou então mal se faz, às vezes, mas é mais por aquele gosto que tem, Yeah. mas que te dedica para Yeah. ter algo a mais. Yeah. Mas agora estou hoje um dos mais que já queria levar mais a sério. Já. Yeah. É que é Ele é para que bom. é pa insistir. Então, se você fala que os produtores, nós põe atenção para Boa Vista, lá também tem talento. Exemplo disso, a Arley, que sai lá de Ilha Boa Vista, para ir para Santiago, onde que praticamente tudo acontece, cá. Para fazer contactos, esse está fazer trabalho também. Faz, você está algumas imagens lá para a praia. E de novo trabalho? Yeah, Só não você? vem, yeah, já não foi, não vem grava um doce som também para ali. Aham. Já está quase. Wow. Pa nu bai, ya. Oh, ka sta na brinka não. Ka sta não. E em termos de escola, féria dja labanta, ou eu termina décimo segundo ou Não, ainda sa sta na studa processo? décimo segundo. Só faltou o décimo segundo? Ya, es anu li. Ya, e dipôs? Dipôs, quem sabe? Porque dipôs, mais pa frente nu ta txeka. Não, N kre sai, porque si bu kre dedica breba pa bu vira pa futebol ou pa música, ou si ten otu profison ki akademikamenti é nesesáriu bu bu sta nel pa pa bu integra nel. Não, mi N kre ba ta kontinua, ba ta kontinua ta faze nha nha senas, juga nha bola, faze nha son. Ba ta, N ten fé ma ta parse un ora, un ou otu ten ki bai, ten ki ta da. Ten ki da? I si ka da? Si si ka da, kel si ka ta izisti, ten ki ta da. I mo ku ta kre dize Arla en termus di bu personalidadi, en termus personal ku ta fla pa eskrita, di undi ki ta ben kel inspirason i kuzê ki mas bu ta bu ta kre traze na bus konpozison? Ah, na nha konpozison bu fla omi mas romantiku. Ma N ta kre ser un mas versatil, ta skrebe várius tipu di son, ya. N ten várius tipu di son, ma kes ki N ta atxa más N ta inkaxa nel é kila, más romántiku. Por akazu sima N sta fla, N odja bus trabadju, N nkanta mesmu, N xinti agradadu na ouvil. Fla rapazinhu la ten talentu, sotxi. I sa ta ben di kumesa, i bu kumesa bon, N ta fla, pô, di li 5 anu ta mo ke ta sta. Ya, bon aseitason na inísiu. Ya, bu kumesa bon, por akazu, ate pa kel ki N obi, é ka tudu algen ki ta kumesa si logu bon. Alvês pesoas ta kumesa gosta si ta ta ganha si ku ténpu, má ta xinti lógu maturidadi na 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 bus konpozison i i i kel-la ta ta nota N ta odja ma bu pode ben ten kaminhu a perkore si bu didika mésmu, si bu kontinua la, si bu sta a volta di pesoas ki ta suporta i ki ta kridita nisu, ka. I mo ku ta oja indústria muzikal na Kabu Verdi oji, produson ki sa ta ser feitu, ki ata txiga la pa Boa Vista, sa ta agrada-u? Nah, sa ta evolui txeu. Kada dia sa ta evolui txeu. Kela, na Boa Vista pa N fla-u ka ten kel, konparadu a praia si, é más fraku, sima nu sabe. Ma kada bes Ta ta evolui, sima li ta evolui, la pode evolui mas lentu, ma ta evolui. Ta txiga la? Ya, ta txiga. Ta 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 abri portas. Ya, poku a poku. Ou não? E Cabo Verde é um é um país ku 10 ilha, 9 habitado, kasi. Ya. Às vezes nu ta fika restrito a nos a nos ilha, nu ta konkista nos ilha, ma ten kes otus também pa nu sabe, pa nos som, pa nu faze som txiga la. Pô, existe pessoas ki ta kre konsumi e fora também tem cabo-verdianos bazado também lá, lá no estrangeiro que certamente ta konsumi txeu produto fazedu li assim. Yeah, e bo, você yeah. tem recebido feedback de pessoal que ta falado lá? Yeah, yeah, e por acaso bo e som txeu txeu feedback de alguém que ka di ilha também, outros Yeah. alguém que tipo de txeu de praia também, sal. Yeah. Ta da-m bons feedback si Senpri N ta atxa xis mensajen si Oh, no. Algen ta da-m xis Otus nos artista tanbe Dia di festival tanbe foi show Dipôs di show bu resebe bon klaki? Sim, ah, kredu! Mumentu úniku propi Nice. Bu vibe ka? Ya, bu vibe. Ki é un kel sena más resenti ku faze. Fala-nu del, kuzê ki sta na si konstruson pa pesoas ki ka konxe. Ah, kel-la foi un tema di veron. Yeah. Música ki N faze pa veron, bu txeka. Di nos vivência di veron la, la na Boa Vista, la, la na veron é más asi, la é más tropical, vamos fla. Yeah. La ten praia txeu, bu ta vive más pertu di mar, mar pa tudu kou. Kel vivência, kel-la ki N tenta pui na kel música la. Kantanu el a kapela, ma ima ki ta sai. Pasa na praia Diana kontrola melanina Txipa Estoril kontrola preta fina Anta Limanha gang budu txon Limanha firma Ta faze film fla kes niggas pode filma Pasa na praia Diana kontrola melanina Txipa Estoril kontrola preta fina Anta Limanha gang budu txon Limanha firma Ta faze film fla kes niggas pode filma Prepara bu vibe li varon ta xga Sabura de na ilha ta ta aprosima Sima nu ta kurti ma nu ta gusta Si temperatura subi bu ka ta aguenta Nu sa ta djobi cash se pa money nu ta buli Ma nu ta festa txoma niggas pa nu futi Nu ka sa vive sap so kel-la ki nu ta kurti Txoma rapei pa ziji tinha ku ruti Pasa na praia Diana kontrola melanina Txipa Estoril kontrola preta fina Anta Limanha gang buti txon Limanha firma Ta faze film fla kes niggas podi filma Oh no. Yeah. El é Estoril ku ta kontrola minis? Yeah, el é Estoril. Estoril ke é un praia di mar ou? Yeah, un praia di mar, yeah. Yeah. Praia dianti un ta fika ma pa li, Estoril otu ki ta fika pa la. Wow. La é mar txeu, ten mar txeu asin. Kuzê ki ten na Boa Vista ki bu gosta bastanti? La é kel mi N ta xinti tipo di li más pa frenti un dia N ta kre vive sima N ta vive la pertu di mar si. Yeah. Bu ten un kaza na na bera-mar? N ta mora N ta sta ka nha avó é pertu mar. Yeah. Bu ka ta bu ka ta ne é pertu si ka mutu lonji. Yeah. I ka bu fla po menus 5 minutu. Wow. 2 minutu, 1 minutu. Eu sei lá. E hoje quem que está com você assim, na produção? Pô, não sabe, não tu é artista, mas quem que está na back, quem que está por trás? Yeah, e desde o início é minha manager, Yeah. TK, Kevin TK, Yeah. com o Daniel, desde o início, é, no, é nosso. Nossa. Desde o início, esse que foi em suporte, que dão aquele suporte na grava, na tudo expediente. Esse. Tem as família também Yeah. que está apoiando. Aquele, sempre, e aquele povo de Boa Vista sempre que recebem direito, terem aquele mural sempre, meus amigos. Yeah. Aquele, Ah, cara, eu acredito mas sem que as pessoas na back, uma que existe mas Arley artista hoje, era mais difícil de existir. Yeah, claro, sempre tem que ter aquele suporte do chefe. Yeah. Você, tipo, você vai mais rápido, mas com aquele suporte você vai mais longe, do chefe. Uau. Que música de boa que o pessoal mais gosta lá, lá para Boa Vista? Não, tio, é bu vibe, bu vibe, gosto que tu vira, mas tio. O vibe que você, que você Yeah. que namora, com a música de verão. Yeah, bu vibe. Então ainda tem teu panda agora. Gosto que verão você tá, a arma acaba, quer dizer, verão acaba ver isso no raporto e tudo. É tudo hora, tudo hora. Que tem, que tem tempo, mas tipo, tempo de, de férias, cá, você tá termina e meninos que vai escola te reúne, se calhar lá está a partilha gosto de que as experiência que se passa no verão e certamente essa fala desse tema, cá. Yeah, ainda acredito que sim, yeah. Ele apareceu hoje, tá anda tranquilo, tem que esquiva para meninos que Não. pegou na pé. Não, dá, anda tranquilo. Mas sempre, sempre gosto, então se tá na rua, Yeah. tinha o menino, mas menino também. Yeah. Ministro chega em mim, às vezes ainda fica sem jeito. Ministro chega em mim e fala, olha, olha, bufão, canta música, Yeah. aquele, aquele outro. Tchau, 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 best, próprio. Menino tá chegando em mim, outros, tchau, mensagem também de motivação. Aquilo é bom. Quer dizer, é sempre importante, o Tchak, talvez eu sinto moça fazer coisa direito, eu continuo, o Tchak. E que música aqui não tem conta na, na playlist de Arley, assim? Então, eu tchau, rapaz, de liga, maltas brasileiro também. Yeah. Quer dizer, rapaz, tinha rapaz de praia, muito rapaz. Yeah, tá sempre, tá, tá acompanha então o que está a ser feito na, Yeah. ao redor da música, música atual também. Yeah. O que é que é género assim na, na, na Boa Vista que é tradicional de Cabo Verde? E, por exemplo, tem funaná, batuco. Na Boa Vista é que ritmo tradicional que é mais assim? Morna. Mais- mais morna que o Tradicional, não, tradicional de lá, morna, mas é que quer dizer mais, gosto, não gosto. Se evolui, se não sei, se tu evolui, se surgem novos Yeah. e estilo de música. Se tu acompanhar também, Yeah. check. Yeah, por, por acaso, então, malta jovem já desliga daquela, de aquele que é morna, Yeah. yeah. mais para aquele mais, Yeah. mais moderno. Mais atualizado, cá. yeah. Yeah. Tem um artista que ele é show popular, ele é LG, Yeah, LG, LG é de, é de Boa Vista. ele... É um maluco também, ou não? Bom demais. Da Tchau, da Tchau. David? Yeah, desde pequenote. Yeah. Por acaso, por acaso, é a única referência de Boa Vista hoje que não tem a nível na música, esse nome que está assim, naquele top, tá? Yeah, ele. Por acaso, é fazer, tá fazer bom trabalho. E bom te ouvir, tio. Tinha assim desejo um dia você tra trabalhava com ele, ele na produção ou um Mano. featuring. Dizer, ainda tinha desejo de maioria de artista para ele gosta. Yeah, Que só na Boa Vista, não. yeah. Check. Tá serva, tá serva, tá serva Mário. Lume. Ele disse, eu estou vindo, na essa Arley, um jovem lá de, de localidade, nós vem de mesmo terra, terra, cá. Fazer atenção nele, quem sabe te agradou no estúdio. E no Yeah. estúdio bem mori, Arley. Me calmo. Bem calmo, tranquilo. Se mata Tranquilo, para se yeah. para se iguar, cada fadiga, Cada que tem fadiga. pressa. Esconde. Ah, é? E quem que te fadigou então? Você que te fadigou nesse mundo ali? Não. Você que te pôs assim, sair de bu natural? Tem algum gosto? Acho que não. É mim próprio, me esconde, me assim, me calmo. Nada que te fadigou. Vamos falar. Não. Olha, pessoal, primeiro vez que está num lado alguém que que nada que Não, a minha, a minha estilo é assim, desconta, calmo, yeah, sempre estou Nem ministro que tá Yeah, muito menos. Depois moro vou, então. Muito Só menos. para extração. É. Yeah. E você que bate de Tarrafal, primeira vez que você vem ali? Ah, me curte, eu, bonito demais. Para quem que quer bem, então, deixa a dica para bem conche. Ou não? Lugar bonito demais, eu. Terra Love. Vale a pena, yeah. Próprio tá dando área de Boa Vista, eu. Li, li, canto que chega ali, tá dando área de Boa Vista calmo, Yeah. praias bonito. Bonito mesmo. Boa Vista normalmente tem teu turista. Mim vai, um chica de bay, um, em época. Um hoje um turista, bra. A minha se única está. Vou bem no tempo de quarentena. Não, que foi antes, não vai fazer teatro, foi antes, muito antes. Não, lá tem teu turista. Tipo, eu. não sabe, então esse que tá sei para cidade, esse que Não, tá, tá esse sei que tá. sim. Hã? Essa semana no hotel, yeah. Não, tu está tchau na cidade também. Só Na sendo- cidade, na praia, mar, subir com as mares, turismo. Aham. Tá tchau. Yeah, foi difícil um encontrar um. Não, então Nunca vou com sorte. E uma que relação de nós com o turista lá é é nós aprende a língua, nós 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 interage ou mais. Nem muito. Não, tem alguém que sim, mas mim, nem muito. Yeah. A mim não. Mas mais na bocante, sim. Yeah. Tá bom, tá bom. Mas tem alguém que tem interage, que as coisas lá, o check. Yeah. E é bom, às vezes esse não tá não Tinha tá alguém próprio, ou tem alguém que tá trabalhando, que as coisas lá, como lá tem seu trabalho ligado ao turismo, check. Yeah. As cenas de mar, mas de turista, o check. Wow. Então, este interage teu com esse. Nice, nice. Yeah. Bom, pessoal, nós repórter Arley ali conosco. Rapazinho bem só para falar, mas está no terreno. Nós passa na, na, na canal, no canal como que chama? Arley Oficial. Arley Oficial, Yeah. você encontra lá. Então hoje o canal chama Arley Oficial, que antes eles tinha projetos no outro canal, mas hoje eles criam esse canal artista. Nós passa lá, nós vai consumir que os outros traba que os trabalhos que está lá, que fala ali dele, e nós partilha um monte, que assim, né? E certamente nós também gosta. Por mim gosta. Olha, alguma coisa que eu quero falar, não é? Ah, não sei, não tem nem... Recentemente, próximo mês, não sei, lança outra música. Yeah. De dia 20, Yeah. não sei, lança outra música, nem produzi de praia também. Ainda fico, ainda falo quem que sou hoje, pata guarda, pus essa ficha. Yeah. Espero que não te goste, check. É, Mari, é romântico, é menos romântico, é dançante. Não, é, Qual é a vibe? é, é vibe vibrante, sim, mas letra mais romântico. Mais romântico. Yeah. Mas um vibe que tira para baixo, que tira para mexer. Que dá para mexer, yeah. Vibe. Não espero que esta curte. Certamente que esta curte eu. E você que está a falar para os meninos, os fãs que te seguiu, que te apoiou, que te deixou comentário lá, uau, música sabe, é talentoso, que assim. Não, sempre aquele grande obrigado para todos nós que sempre desde o início dão aquele moral. Que ele é muito importante também, porque mas se talvez se nós que mostrava, mas nós estou curte, nós estou curte meu trabalho, meu projeto, não pode que continuava, mas Yeah. aquele sempre aquele moral, aquele mensagem de carinho, ainda fica tão contente, ainda agradeço nós por aquilo. É que a pessoa então eles continuam a te suporta, não se fica direito. Na espera, mas outro dia tem tem uma oportunidade, tem Arley ali, outro vez, mas que aqui tá chegando tá falando notícia, mas esse vídeo atingiu 1 milhão no YouTube. Quando comemora e Fé abre Deus. champanhe. Yeah. Ou não? Fé Mano, Deus. Sucesso lá, Yeah. e desejou tudo de bom. Não tá para por aí, porque o Maurício já começa a criar abuso de nós e nunca pode perder as belezas ali. Eu fico direito. One love. Yeah.